warahmatullahi wabarakatuh. Sholat merupakan salah satu ibadah wajib yang harus ditunaikan oleh umat muslim. Sholat juga merupakan salah satu sarana dalam hubungan manusia dengan Sang Penciptanya. Kedudukan sholat sangatlah penting dan mendasar dalam agama Islam. Nah, pada pertemuan kali ini kita akan membahas sholat fardu 5 waktu sebagai pembentuk karakter disiplin. Apa saja subbab yang akan kita bahas di dalamnya? Yang pertama ada pengertian sholat fardu, yang kedua ada dasar hukum pelaksanaan sholat fardu, yang ketiga syarat-syarat dalam sholat, yang keempat sunnah dalam sholat, yang kelima hal-hal yang membatalkan sholat, yang keenam rukun-rukun dalam sholat, yang ketujuh ketentuan-ketentuan dalam sholat, dan yang terakhir adalah hikmah dalam pelaksanaan sholat fardu 5 waktu. Dasar hukum perintah sholat fardu. Hukum melakukan sholat 5 waktu adalah wajib. Hal tersebut sesuai dengan firman Allah, yaitu dalam surat Al-Baqarah ayat 43 yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'arrakin, yang artinya, dan dirikanlah sholat dan bayarlah zakat dan rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Kemudian terdapat hadis riwayat Tabrani yang artinya, amal yang pertama kali akan dihisab bagi seorang hamba pada hari kiamat adalah sholat. Jika sholatnya baik, maka akan dinilai baik semua amalannya yang lain, dan jika sholatnya rusak, maka akan dinilai jeleklah semua amalnya yang lain. Hadis riwayat At-Tabrani. Sholat dalam Islam menempati kedudukan yang sangat penting. Selain sebagai kewajiban yang terus-menerus dilakukan selama hidupnya, urgensi sholat yang lain adalah perbuatan yang pertama kali akan dihisab atau dihitung pertanggungjawabannya kelak di hari kiamat. Syarat sholat fardu. Syarat sholat itu terdiri dari dua jenis. Yang pertama adalah syarat sah sholat, dan yang kedua adalah syarat wajib sholat. Adapun syarat sah sholat adalah hal-hal yang harus dipenuhi supaya dalam melaksanakan ibadah sholat menjadi sah. Artinya, jika salah satu dari syarat itu tidak ada, sholatnya tidak sah. Nah, syarat sholat yang pertama adalah suci badan dari hadas besar dan kecil. Yang kedua, suci badan, pakaian, dan tempat dari najis. Yang ketiga, menutup aurat. Yang keempat, telah masuk waktu sholat, dan yang kelima adalah menghadap kiblat. Kemudian syarat wajib sholat, yaitu syarat tertentu yang menjadikan seseorang terbebani kewajiban sholat. Jika syarat ini sudah ada pada seseorang, dia diwajibkan menjalankan sholatnya. Syarat wajib sholat diantaranya yang pertama adalah Islam. Tidak wajib bagi orang kafir untuk melaksanakan sholat. Yang kedua, suci dari haid dan nifas. Tidak wajib menjalankan sholat bagi wanita yang sedang dalam keadaan haid dan nifas. Yang ketiga, balik atau dewasa. Sehingga tidak wajib bagi anak-anak, tetapi setelah usia 7 tahun harus disuruh untuk mengerjakan sholat dan harus dipaksa setelah usia 10 tahun. Yang keempat, berakal. Sehingga tidak wajib bagi orang gila, pingsan, atau karena mabuk. Yang kelima, telah sampai dakwah Islam kepadanya. Maka tidak wajib bagi orang yang tidak pernah mendapatkan dakwah Islam. Yang keenam, terjaga, tidak sedang tidur, adanya pendengaran dan penglihatan, maka tidak wajib bagi mereka yang tunanetra dan tunarungu yang menghalanginya untuk belajar hukum-hukum Islam. Sunnah-sunnah dalam sholat. Sunnah sholat merupakan ucapan atau gerakan yang dilaksanakan dalam sholat selain rukun sholat. Sunnah-sunnah sholat dibagi menjadi dua. Yang pertama adalah sunnah abad, yang kedua adalah sunnah hayat.
Adapun sunnah abad adalah amalan sunnah dalam sholat yang apabila terlupakan harus diganti dengan sujud sahwi. Yang termasuk dalam sunnah abad adalah yang pertama tasyahud awal, yang kedua membaca sholawat pada tasyahud awal, kemudian yang ketiga membaca sholawat atas keluarga Nabi pada tasyahud akhir, dan yang terakhir adalah membaca kunut pada saat sholat subuh dan sholat witir pada pertengahan hingga akhir bulan Ramadan. Kemudian sunnah hayat. Sunnah hayat adalah amalan sunnah dalam sholat yang apabila terlupakan tidak perlu diganti dengan sujud sahwi. Yang termasuk sunnah hayat adalah yang pertama, mengangkat tangan ketika takbiratul ihram. Yang kedua, meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri ketika sedekap. Yang ketiga, memandang ke tempat sujud. Yang keempat, membaca doa iftitah. Yang kelima, tumak ninah atau diam sejenak sebelum atau sesudah membaca Al-Fatihah. Yang keenam, membaca lafal amin sesudah membaca surat Al-Fatihah. Yang ketujuh, membaca surat selain surat Al-Fatihah setelah membaca surat Al-Fatihah. Yang kedelapan, memperhatikan atau mendengarkan bacaan imam bagi makmum. Yang kesembilan, mengeraskan suara pada 2 rakaat pertama ketika sholat maghrib, isya, dan juga subuh. Yang kesepuluh, membaca takbir intikal setiap ganti gerakan kecuali ketika berdiri dari ruku. Dan yang terakhir adalah membaca ketika iktidal. Pembahasan yang selanjutnya adalah hal-hal yang membatalkan sholat. Nah, apa saja hal-hal atau amalan yang dapat membatalkan sholat? Yang pertama adalah berbicara dengan sengaja. Yang kedua, bergerak dengan banyak, 3 kali gerakan atau lebih secara berturut-turut. Yang ketiga, berhadas. Yang keempat, meninggalkan salah satu rukun sholat dengan sengaja. Yang kelima, terbuka auratnya. Yang keenam, mengubah niat. Yang ketujuh, membelakangi kiblat. Yang kedelapan, makan dan minum dengan sengaja. Yang kesembilan, tertawa. Dan yang terakhir adalah murtad, yaitu memutuskan untuk keluar dari agama Islam. Rukun dalam sholat. Dari seluruh bacaan dan perbuatan atau gerakan sholat terdapat beberapa yang wajib dikerjakan, yang apabila ditinggalkan sholatnya menjadi tidak sah. Rukun sholat itu terdiri dari 2 macam. Yang pertama adalah rukun qauli, yaitu rukun yang berupa ucapan seperti takbiratul ihram, membaca Al-Fatihah, membaca tasyahud akhir, dan membaca salam. Kemudian yang kedua yaitu rukun fi'liyah, yaitu rukun yang berupa gerakan seperti sujud, ruku, iktidal, dan lain sebagainya. Adapun rukun sholat dibagi menjadi 13 perkara. Yang pertama adalah niat, yang kedua berdiri bagi yang berpuasa, yang ketiga takbiratul ihram, yang keempat membaca surat Al-Fatihah, yang kelima ruku dan tumak ninah, yang keenam iktidal dengan tumak ninah, yang ketujuh sujud 2 kali dengan tumak ninah, yang kedelapan duduk antara 2 sujud dengan tumak ninah, yang kesembilan duduk untuk tasyahud pertama, yang kesepuluh membaca tasyahud akhir, yang ke-11 membaca sholawat atas Nabi, yang ke-12 mengucapkan salam yang pertama, dan yang terakhir adalah tertib. Ketentuan waktu sholat fardu. Yang pertama adalah sholat duhur. Sholat duhur awal waktu dikerjakannya adalah setelah condong matahari ke barat dari pertengahan langit, dan akhir waktunya apabila bayang-bayang telah sama panjangnya dengan sesuatu. Kemudian yang kedua, waktu sholat asar. Sholat asar dapat dijalankan apabila mulai habis duhur sampai terbenam matahari. Kemudian yang ketiga, sholat maghrib. Waktunya adalah dari terbenam matahari sampai terbenam syafaq yang merah atau cahaya merah
di kaki langit sebelah barat. Kemudian waktu sholat isya. Waktu sholat isya dari hilangnya syafaq merah sampai terbit fajar shodiq. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kerap kali mentakhirkan isya dengan sepertiga malam. Kemudian yang terakhir adalah waktu sholat subuh, yaitu dimulai dari terbitnya fajar shodiq sampai terbitnya matahari. Pembahasan yang terakhir adalah hikmah pelaksanaan sholat fardu 5 waktu. Ada banyak sekali hikmah yang kita dapatkan dari terlaksananya sholat fardu 5 waktu. Nah, apa saja? Yang pertama, sholat menjadikan hidup lebih sehat. Karena gerakan sholat seperti halnya orang yang sedang berolahraga, mulai dari kepala hingga kaki, semua kita gerakan sehingga menyehatkan badan. Kemudian yang kedua, sholat fardu membentuk kedisiplinan individu. Orang yang melaksanakan sholat harus tepat waktu dan harus memenuhi syarat-syarat sah sebelum melaksanakan sholat, sehingga dengan hal tersebut secara tidak langsung membentuk kedisiplinan seseorang. Yang ketiga, kunci membuka langit. Orang yang rajin menjalankan sholat dan terus berdoa, insya Allah akan dibukakan pintu langit untuknya. Dalam artian doanya cepat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian hikmah yang terakhir menjadikan sebab turunnya rahmat. Allah akan membukakan pintu rahmatnya kepada hambanya yang melaksanakan perintahnya dengan melaksanakan sholat. Demikianlah materi yang kita bahas pada pertemuan kali ini. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usalli fardal subhi raka'ataini adaan lillahi ta'ala. Sahaja aku sembahyang fardu subuh 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. حنيفا مسلما وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر.
رب اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت وأستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.